Nyob zoo ib tsoom saib tag nrho yog ntawm no yog zos Huaib Mam, zos Huaib Mam Pham Thib na, ib tsoom saib tag nrho. Tab tom txav mus rau ntawm lawv lub zos. Lawv lub zos kuj nyob xws li nej pom tam sim no xwb. Lawv lub zos no yog lub zos kuj loj kawg nkaus li thiab yog. Lub zos ntawm no raws li hnov lawv cov txoov kav pov tswj zos hais mas yog li 308 lawm na. Lub zos no kuj yog lub zos Hmoob loj kawg nyob rau yav toj siab. Lub Pham Thib tu siab vim tias pos huab es tsis pom nws zoo lawm. Lub Pham Thib nws tsaus tsaus huab nyob rau tim theem tsev tim no los rau mus saib rau sab tim no yog tsis muaj zos. Lub zos Huaib Mam Pham Thib ntawm no, tus lub sij hawm no yog sij hawm yuav tsaus ntuj na. Lub hnub qaij nroos puag tim npoo ntuj lawm, vim nyuam qhuav los nag tas lub caij ntuj nag los txog lawm tiag. Lub zos Huaib Mam no kuj nyob loj heev vim tias nws tseem muaj ib phab nyob rau sab nram no lawm thiab. Kuv yuav coj nej mus saib phab nram no, los yog tseem muaj phab uas txoj kev loj los mus rau ntawm qhov kuv thaij tab tom tam sim no sab nraud lawm. Sab nraud txoj kev loj tseem muaj ib co zos tab sis nyob pem no nws tsis pom tag yog. Yog li ntawd ces thiaj li mus pom rau cov tshwm sab tim no lawm xwb. Ib tsoom phooj ywg uas tau nyob hauv nroog los yog nyob tom teb chaws vam meej, Hmoob lub neej yeej tseem muaj cov nyob rau yav sab thiab txom nyem kawg nkaus li. Kuv coj nej los saib li no xwb, peb mam mus saib dua daim ob los yog txuas ntxiv mus.